sampai di Jumog, itu malah air terjun Jumog. Tapi tadi sampai di sini hujannya lumayan kenceng. Ini baru sempat naik ke atas. Nah ini lihat penampakannya. Hati-hati loh ya, jangan sampai kali loh. Halo guys, kembali lagi di channelnya Hujan. Ini lagi di mana? Nunggu. Tadi hujannya deras. Sekarang kita mau pulang. Mampir ke balai desa. Oke? Mari.